Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Radio Haiba, waangalizi wa hunkade wa Haiba FM, assalamu alaikum. Djana, riono ndrongoo ratsuka ruziona harumwa ulemengu. Inu ntsu ndraru au nne, harumwa hunkade wa Haiba FM, ritowa malaliko, djaliko, invitation, yapveshewa ezama za siasa na entsi ya Hambu, ri harumwa munano. Ridjuzisa ukaya eza bari hindri ndiye mana kapvadjatilwa sababu. Halafu ridja rimdjuzani tsena ukaya ntsi nde zama za siasa basi, sha manotable. Djana pvo raka hwishiya radunga ompango, releziwa uka waka makadra pvala na zama za kiraiya, société civile. Ule mana handani harumwa entsi, pvadji raona ntsi bavu lapara zama za siasa. Apvo lazima mndru adjuzise ze bari ndini. Inu namnadje wakao ntsi iparao zama za siasa. Entsi inu pvo zadja za siasa, sha zitso za ada na mila na ntsi. Mfano, zitso za dini, apvo omkontsi wa kintsi waka uparwa ndo ndau. Hususwan ndapvo rambilwa ukaya na dhwamana handani mdjulihani harumwa entsi, notable, Mheshimiwa Mohamed Soilihi, djwaizi yakahamba uka inu darasa, darsa, ani msomo. Mimi ndjadja kana ndalikiwa tsidjohenda. Sha. Mana ngambo ina mna ndo kanga madhwamana. Sa wanambia ukaya, ewe ngufikiri, ika ulazimu rende au ritsende. Sa wambia ukaya, randzi kapvadjatilwa sababu, djohenda neshi, emila yahatru, si hwamba ukaya, mndru kahara hwishiya, mndru hara urende. Bonge tsidjohenda. Kanga mina nafasi, ntsi zina zindziao, tsidjohenda. Lebudjilio ilo lifanyiha relewa ehambu yaka upara madhwamana wa siasa, ne société civile, ne manotable, nde uzarelwa e raisi wahe daula ho mdjini Mbeni. Ntsi ndrongo nyangu. Iyo nde ntsi ya raisi. Wo ndo mdji wa raisi. Apvo ndjo shemeza. Apvo, eri waswili pvanu. E raisi wa daula hambilwa uka hapvulwa sheo hao harendwa mbi. Halafu ndo mdjini hao, nde libavu lahao, nde lidju hao. Ebe apvo ngarionesao ntsi, hau ngarionesao ukaya ila daula, la République, la res publica, la chose publique, yahatru sontsi pia. Kaitsi. Pvanu ngamdjo shelewa ukaya, wandru wandru hazi. Mi mdzima harumwa unaka na haraya, uka watsike uraiya wa isiwa. Na pvo mpaka ndapvasa ngasi harumwa ndabanifu. Mana hindri. Karitsu waswili harumwa uraisi wa daula. Sha uliho nde sharia, nde sharia mshindzi. Mimi mzalihani wa Moroni. Kingazidja mi Moroni hudzadze mi udjifahari tsena ukaya mi Mohoro Mbadjini ha mbaba hangu, hususwan mbaba hangu Abdallah Mshangama. Sha eka tsende tsikantsi mdji wa Ndzuwani hau wa Mwali, mezi 6, apvo ngamina haki ya uka candidat, eka tsitimu maha, wa député hau wa maire. Labda kapvatsi hata mndru mdzima udjo nivoti. Sha ifanya ukaya sisi apvo si wa Komori. Haizo ze ukaya leo udja riparwa mdjini wazaliwa raisi nele bavu. Ba ngapvo ndrongoo zahusu e daula. Apvo ndazila ndrongoo hamba uka pvanu ngasi harumwa la Confédération des Villages Comoriens, raha karitsina emisindji, ne falsafa, no mkubaliano uka wa daula. Na hususwan zishangazao, daula ha raisi. Mdji woko, harumwa emidji ilo na wandru wasoma, harumwa entsi. Amfirika mtsudje wa handa wa bile wala. Sha, iyo ndo onesa ila faillite ya ulanda djomba kade élite ndo wastaarabu. Kala uzo ntsi pia ziredjeye ma notables. Olo kaurungu wa. Karidjaishiya mndru mdzima wa Hambu, mtaalamu wa sharia constitutionnelle, yamba uka kadha, kadha, kadha yeleza. Bunge ngaritsongo, ndazila namba, ngaritsongo ndaritsambaliya. Leo mndru aredjeo hao. Mi tsimwambiyani ukaya, ezi zapvira mbeli zipviri nayi. Hauka hindri, hauka wakatanga wandjiya siasa. Ezi zapvira nayi tsi nde uya raisi. Ezi zapvira nayi ndo uka wandru wandzo wafanye siasa, walo na haki ya ura, amdjo redjeyi. Haina raisi utsoka yontsi wazifanya harumwa ndrongoo djema ndazila. Iyo nge onesao tsena ula udziro ulo harumwa ntsi. Uka hata ila subra ya tanga, hau omtsanganyiho pvamoja harumwa maulida, hau ndrongoo djema ndizo, ngazindjiya usiasa. Sha pvo watrendezao ze ndrongoo izo, daula madhwamana wao. Halafu, urambilwa uka omsomo wa djana, uka ngapvo ndrongoo ndraru harumwa jamhuri ya uhuru. Rambilwa zo, ndrongoo ndraru. Rambilwa uka ngapvo bendera. Rambilwa ukaya ngapvo djimbo la twaifa, halafu mfaume. Watolwa ze aya za Kur'ani zionesa ukaya, woyi, mfaume Mwenyezi Mungu ndiye amhantsi, djama nde uko hantsi ni shumbu shaye. Msikiti. Zinu kweli ndrongoo zatrendwa ni ma notables ni ntsuamini, mana ngapvo ma notables nyendji wasoma sharia sha daula ya république ya jamhuri. Bahi zinu ndrongoo izo zo ndraru. Izo tsi ndizo ntsi yo msindji, tsi wa ntsi huru kadhalika daula. Ede bendera. Ondro dungu djifaharisha na république, na indépendance, wayirenga no Uingereza wa Marekani. Wao hata e sharia shahao eka hupvitse bendera, huipvisa, yo haki yaha. Ntsi zindji, kinyume ni Farantsa, uyo tshe mana Farantsa ze ndrongoo zao zitswenda harumwa nkodo basi. Première République, Deuxième République, Troisième République, Quatrième. Wala wa quatrième udja cinquième, ndo kaba kama ni mbapvi. Sha, haina wakati zi, wona swifa za uvurana haku hana zila ntsi za unafasia reka zo république, hau za kifalme sha zistehiyo. Monarchie constitutionnelle. Bahi, zintsi izo bendera, yo urumilwa hususwan, harumwa ze famille uwona, e mwana, lusiku yazalwa anniversaire, e bendera itrilwa harumwa le gâteau. E mana la twaifa, lona swifa ya ulezi. Tsi nda ila ukaya sisi, aux armes citoyens, Formez vos bataillons, 1500 impurs à votre mission. Sha e madjimbo ya twaifa mendji, apvo hata ya hatru, la hatru. La una, la amani tsi la nkolo. Apvo tsi mwandeza nika, ngaruntsi pvoko e bendera yo ya hatru, sha, pvanu hata sharia sha kifarantsa, inu kaya mndru adjazilwa, yatsimfanye mbi ne bendera, izo ndrongoo za nyumeni halisi. Lele djimbo la twaifa. Emwende mwangalie. Ngaruntsi pvoko kazidja hantsi kisharia, kimila, ukaya le djimbo la twaifa, sha wandru ngwa ishiliana na lilo. Sha kalidja hantsiwa ha kisharia. Mfano, ngamdjoredjei Grande-Bretagne. Apvo mdjoredjei harumwa sharia, nyi ndo wona harumwa wandru wendji hunu udjuwa ura mpira, wo hangalia. Bahi eka ngapvo Coupe du Monde, wo wona harumwa ila likwamba Wangereza ha ujimlifu. Ni mndru kene bendera hahe. Pays de Galles, Wales, Écosse, Scotland, England, Northern Ireland, Irlande du Nord. Halafu ngwona bendera ndzima. Mana hata sisi, eka mndru haono e gouverneur Ngazidja hau Ndzuwani, ani, bendera hata zodjuwa ka tafauti na Tanganyika. Nde raisi. Wo nde wa raru, mfaume. E raisi, katsudjuwa mpara mfaume, kangaranza. Sha wola mfaume wahatru, kinyume na wola roi de droit divin, Louis XIV na wasaya. Wadungo ufanya ukaya we hatsusiswa ni Mnyezi Mungu. Ngudjo ka urithiwa ni mwana hahe. Ila république rambilwa ka ngiyo, Mungu ahipvendze, e raisi nastahilwa. Sha ze ntsi zontsi piya ye urwa wu, ha sababu hindri, we mwanadamu bin Adam, yahamba ukaya ngulo amini, mana ngudjiwono ukaya ngena uwezo, yanikiwa ni Mnyezi Mungu, ya hwendesa ntsi, ya usuluhisha, ya hwendesa ndro, ya utia mastehi na maendeleo, ye ulemi aliyo. Na haina wakati ya wesheleza kwe mwanadamu. Awo, e mastehi raisi yako kaliyo, zila nyandzo za hwandru naye. Sha eke raiya, ahausiu, haungono katsi ndizo ye urau. Yekana haki ya humuwa, ya humvuriziza mba ndrongoo, sha uhamba uhu, yo nde la kaula. Izo udjiri maraisi wontsi piya. Hata ila ntsi riko mrenga mfano, riko irenga mfano Macron. Kapvatsi mahala tsoro, a Sarkozy, havuriziwa djwai na wanankuhu na izo zontsi piya. Kapvatsi ko tula pvirizo izo. Na sisi karitsuomba, riwasulia. Mimi mdzima kustehi, haina raisi kukaya, katsipa. Bahi, yusikitisha uka wandru waparwa mahala djema ndapvala, wandru nambilwa mnyanya. Ohusu e daula. Eka milo ka adabu. Eka milo kaya narishiliane, zo mkinishiha. Sha wandru watsipare zama za siasa. E wandru wako parwa ndi, wako tsidwalela wandru mdjini. France. Anenge usiku waka waparwa bundjilio ramba ukaya naripare mafundi. Ria likoli, ria mapashio, ridje riangalie uli. Mbatatu, tutswelewa. Sha pvafanywa siasa. Ne indi hatwari lo pvala. Ndo uka kapvatsi ustehi esha hahe. Bahi, emba hindru yatsuvumbulwa pvala hindri. Ni muhimu, ndo msindji. Nde sha tsonga ramba uka sisi wandru wadzima, ehindri, nde sharia mshindzi. Iyo, hau isho, nde shifanya uka sontsi pia, rambe ukaya si wandru wadzima wa ustehilana. Emana apvo ndo mahala pvalo ze haki za ndani. Ne ushu yabidi yastehi sharia mshindzi handani no? Rais. Mwanadamu. Tsi mfaume. Mwanadamu yatukuziwa no wanadamu wontsi pia. Leo raisi, enamna aliyo, ne sharia mshindzi yafanya, ye ushinda, hamba ukaya, wala madéputé 18, wahumtosha. Baka ngubadili ukaya, eni mdjo mrongoa nayi, udjo tilwa prison. Hau zifungo. Ngaridjo lila mana apvo kaidja apvo, apvo rwaswili dictature. Sha eza tsuvungulwa pvala nde mastehi ya sharia, nde haki ya binadamu djitamka. Yo wandru kana udjo pvira lingoni. Wandru wadjambe ka mndru katsina usiu mndru atsilile. Mndru atsirekiyo. Mndru hata. Amina hakikifu kale bundjulila. Engeli kali. Ntsudjuwa kaba kandru ngapvi. Sha karidjadjo fanyishiha. Eba la karidjambilwa kandru 50. Odjumwa apvo, tsi nde namna iyo. Iyo ndo mndru ariyo wa handani sharia mshindzi. Ndo uka wenge na haki. Hambu mtsudje. Sha eka leo, Mandzisani, Mohoro, hau Moroni. Kwatsi kinyume, kwatsi nezi, apvo kwana uruhusi wafanya bundjulwe namna ila. Apvo rihisa rilawa. Harumwa ya la mastehi, harumwa symbole yahe e jamhuri. Mi tsika ntsi tsika angalia. Hamastehi. Lazima rishiliane yontsi pia. Namdjuwa ukaya haiba si ubuli ya haina mndru pvanu hata udjuwa ride. Mana ngaraminio. Ke rikubaliane uka ze ndrongoo ze ndjema nda zinu nda zinu. Sha ezi ko uzalihana mastehi, nde ka mndru ngustehi, nde ke mhuu ngustehi. Zinu. Amredjei. Le bundjilio lafanyiha djana, ntsudjuwe. Ntsudjuwe préfet yatowa e ruhusa ndopvi. Sha izo rambilwa wandru 50. Randzi mashuhuli, randzi za dini, ndize ndrongoo zontsi pia. Apvo nge djana rende rikaonesiwa ukaya mndru tsi mndru, mahala tsi mahala. Nde kinyume na bilo mastehi. Eka nge tsongandza na bilo ukaya. Apvo Mwenyezi Mungu nde yaumba Said Rais Azali, izo kweli. Nde yafanya ukake rais, izo kweli. Sha Mwenyezi Mungu nde yamba ukaya ngapvo Saudia, na wasaya, na Angleterre, ngapvo mahala pvoko wandru wahantsi raisi, pvoko nguko mbaba mlezi. Sha tsi mfaume de droit divin, yaani, eze haki zahe, katsuka waye she, yado hamba uka ana Mwenyezi Mungu nde yanambia. Iyo harumwa e dini hatru ngapvo mdzima apvo, wo mtrume basi swallallahu alayhi wa sallam, no hata uwe urandazi, si hwambilwa ukaya e swifa ya ndani ndo ustehi, wala yaka watsaha wa mdungu. Ramtwana, rakadhalika. Bahi tsi dja. Eze symbole za jamhuri tsi drapeau. Basi ukaya, yonea, yo ushinda ikaya harumwa baadhwi ya ntsi. Ngapvo ziko ufunga, eka mndru harare drapeau. Yo handza ustehi. Izo ritsaho zontsi pia, ze ndrongoo izo zistehilwa. Mimi ndo nkutrende tsamba ukaya ngamkozo, omdjini, Ntsudjini, wandru wadjuwe namna niko upvama niko ustehi, o wakati raisi wa daula yatsudjo udja harumwa maulida. Na hapvo ngamfikiri ukaya ze ndrongoo djamani, eka uzihimilia. Basi, naritahadhari, ritsendelee na ndrongoo djamani zila za djana, ba ngaridjo uzidi utsambaza. Apvo ngaridjiyo harumwa ila Confédération des villages grands-comoriens. Na iyo nde namna rakara pangiha hunu. Pvanu izo ritsoni izo, nda zila ridjo amba nde valeur eza ritsanganya hindri. Hasababu hindri. Ngamdjo ridjeyi haukaza apvo. Ngapvo ntsi. Pvoko yo ndo mfano harumwa ulemengu. Harumwa ustehi, sharia na mastehi ya raia. Suisse. Wona lugha nne. Hata ntsanu. Emidji yona nvuu halisi halisi. Eka ngapvo raia fulani zihwi kadha udjuwa wende hata wafanya référendum. Bahi kapvatsi ntsi iko ushiliana djamani. Hasababu hindri. Ukubaliana ukaya mwanadamu ngena zihaki zahe, e ufanyo hazi, unikiwa hazi ya sirikali, nde uno uwezo wahayo, e uhundru mali nde mwendze ufanyo hazi, valeur travail ne mérite, apvo ngeno msindji uwo. Eka rishindi, harumwa entsi inu, e mwana Mnyumakele, e mwana Mmoroni, e mwana Mbadjini, e mwana Mdjando, ngwadjambia ukaya, eka tsifanya hazi, hau ngamina djitihadi, ngamina udjizi, ne djitihadi ya hazi kadha, mi nde udjo zaidi napvendzelea travail na mérite. Apvo e respect ngedjoka. Yapvo, bundjilio djama dalile kabla lazimu likalifanyihe, litsodjo kalifanywa mbeli. Hau mahala hundru adji. Na Mngu ngudjo djalia, ike, eka ngapvafanyao mabundjilio. Ike nde kahalawa wanu ngwashelezia. Sha izo fanyiwa mahala hundru adji. Ya uonesa ukaya watru sontsi pia. Sha iza fanyishiha djana, ngamsikitiho, e maana jamaa, wakabala, wakaukubali ukaya, wende wahatru basi. Hata apvo mabutsena.